Ja li nije sramota valjati se samo? Kaže ovaj kako smo se naoštrili u pičku. A ti devetka sam se budeš još dero, saš dobiti. Saš dobiješ forket preko ograde. Futbol je kontakt sport, razumiješ? Treba dobiješ. Ovo ispičkaj ti. Nemoj krozno! Ja sam pušku ponu. Kad bi sačerali jedan dobar. Aha, bi bilo javi. Ono bi tek bilo planje. Da, gdje su previše škupi. Sablaje su. On skupio za ne. Normalno hoće doći. Alo, prati ti! Udri ga Jaroslave. Evo gol! A, onaj glavonja. Levo! Jaka je. Tako bi lepo psujem mamu malo. Samo tamo da psuješ mamu kako bi bilo. Ima ovi žohara, čovjek koji što komarču, šta je to koji pičku? To neka pida, mušice neke, stali s koju pičku materinu. Baci Milane, vidi, ej. Idi! O, vidiš? Kako ovaj golman ima? Pa tako ide se kurac. Pa ti trči. Ko lud na pizdu. Može, ajde! Buni ovome! Odigraj! Jebem! Svele! Pa svele devetki! Dobro je. A, Mutiću sad ova projebala. Dobro, onaj Kines sam. Đurđe! Tako ti, ajmo gol!